ความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีระหว่างไทยและออสเตรเลียปีนี้ครบรอบ 65 ปีนะคะและในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียจูลี่บิชอปเดินทางมาเยือนประเทศไทยและได้กล่าวสุนทรพจน์กล่าวปาฐกถาเนื่องในโอกาสที่อาเซียนครบรอบ 50 ปีที่กระทรวงการต่างประเทศด้วยค่ะและไทย PBS ได้สัมภาษณ์พิเศษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียค่ะโดยดิฉันได้สอบถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศไทยรัฐมนตรีระบุว่ามีความสำคัญทั้งในเชิงเศรษฐกิจความมั่นคงการท่องเที่ยวและการศึกษาแต่ละปีมีคนออสเตรเลียมาเยือนไทยประมาณ 900,000 คนและคนไทยนิยมไปเรียนที่ออสเตรเลียและแสดงความหวังว่าไทยจะเดินหน้าตามรถแมพเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งค่ะเรื่องความมั่นคงในภูมิภาคการหารือจะเกิดขึ้นในเวทีอาเซียน Regional Forum หรือ ARF ที่ประเทศฟิลิปปินส์โดยจะมีสมาชิก 27 ประเทศร่วมหารือนับรวม 10 ประเทศในอาเซียนและมีเกาหลีเหนือด้วยโดยมีกระแสข่าวว่าสหรัฐเตรียมที่จะร้องขอให้ประเทศสมาชิกลดระดับความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือดิฉันเลยถามถึงจุดยืนของออสเตรเลียเกี่ยวกับปัญหาคาบสมุทรเกาหลีค่ะ China and the US is strong ally of Australia and US is right now put more pressure on North Korea. What is your take from Australia perspective? What the United States is advocating, and we agree, is that all countries must do more to put pressure on North Korea to change its behaviour. It's not in the interests of our region for North Korea to continue its illegal ballistic missile testing and nuclear weapons program. And all countries, including China, should be imposing these sanctions as required by the UN Security Council resolutions. Will ASEAN Regional Forum, which will have a meeting in the Philippines, the issue of North Korea will become the priority in the meeting. What's your take? I believe that the instability on the Korean Peninsula caused by North Korea's persistent and frequent ballistic missile testing and the development of its nuclear program will be an issue of great concern. It has to be because it presents a regional, indeed a global threat. And so I hope that we'll be able to find the right language to include in an ASEAN East Asia Summit statement. And I hope that there will be a united effort on the part of all nations to assist in convincing North Korea that it should change its behaviour and act in accordance with international norms and international rules. Does it mean that two leading players like China and the US have to be leading role in bringing regional peace and stability in the region? Because right now, like South China Sea or Korean Peninsula are very burning issue at the moment. I believe that the 10 ASEAN countries, as a united group, are a very powerful influence in shaping regional matters. And while the United States has interests and China has interests, and Japan, South Korea, Australia, in fact, the ASEAN countries, when they are unified and speak with one voice, can help shape outcomes and shape regional events. How has the world of foreign policy is disrupted with the way President Donald Trump communicates his thought, his idea on foreign issue via his tweets, and he has done it very regularly? We focus on what the Trump administration does and focus on its actions. And we have welcomed the high-level visits to our region from Vice President Pence, Secretary Tillerson, Defence Secretary Mattis and other United States officials who have visited our region and have assured us that the United States will continue to remain engaged in the Asia Pacific. The United States is the instigator and the defender and the promoter and the guarantor of the international rules-based order for the last 70 years, under which all nations in this region have been able to prosper. So we welcome more United States engagement in the region. We focus on the United States foreign policy as we see it, as actions are taken, as policies are implemented.
How do you see the power shift is taking place in terms of TPP and in terms of Belt and Road Initiative? Because President Trump has withdrawn from TPP, which Australia was part of it. And right now China is really active on Belt and Road Initiative. I don't believe that it's an absolute power shift. In relative terms, there have been some changes. We welcome China's peaceful rise. We welcome a strong economy in China. Many countries count China as their number one trading partner. We also want to see countries continue to promote and support free and open trade and the liberalised trading system. We were disappointed when the United States pulled out of the Trans-Pacific Partnership, but the remaining 11 countries that negotiated and agreed the TPP are determined to continue to uphold the principles and the standards that were encapsulated in the Trans-Pacific Partnership. And we want to bring those ideals to other free trade agreements, including RCEP, the Regional Comprehensive Economic Partnership that has ASEAN at its core. The One Belt, One Road initiative is meeting a need for more infrastructure investment. I think the question will be how it works in implementation to ensure that there are mutual benefits, not just benefits from China's side. การประชุม ARF ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมต้องติดตามนะคะว่าจะมีผลการประชุมที่จะหมายถึงการระงับหรือว่าการลดสัมพันธ์ทางการทูตของกลุ่มประเทศสมาชิกกับเกาหลีเหนือหรือไม่ค่ะคุณผู้ชม